guys, welcome back to my YouTube channel. Karena aku sendirian. Oh, kamu tahu itu apa? Kalian maksudnya? Aduh, ambruk. Oke, jadi hari ini maksudnya malam ini aku belum mandi. Aku mau tidur di tenda ini, guys. Coba kita masuk. Kita room apa namanya? Room tenda. Udah aku buka jadi agak lebar. Jadi kan nanti gelap, terus aku mau tutupin biar gak serem gitu bagian atasnya. Jadi nanti aku pakai lighting, guys. Jatuh. Tapi ini kan ada listriknya, jadi aku pakai power bank. Nah. Iya ya. Sebentar mah. Oke, jadi guys, ada 2 tas. Ini tas kecil. Ini tas baju dan yang lainnya, tas baju dan teman-teman. Aku ada ini buat aku kesayanganku. Oh ya, aku mau ambil boneka dulu. Bentar. Oke guys, jadi barang-barangku ini aja. Ini aja. Ini harus aku jadi selimut. Aku bawa 2 sih. Ada 1 lagi mermaid. Nanti kameranya aku taruh bagian sini. Ini udah sih. Apa ini? Yang aku dapat dari tempat les piano aku. Ada siapa namanya? Aku lupa. Coba banget, aku sayang banget sama mereka itu. Sama Hop. Udah ada 1 lagi. Bibira. Oke, thanks ya yang udah ngasih aku boneka ini. Makasih. Ada guling. Ada bantal. Ya udah itu aja sama ring light. Jadi aku lihat ya, bentar. Nah, oke guys, aku tinggiin tripodnya. Nih, kalian bisa lihat kamar baru gue di sini tuh panas banget. Nanti aku mau buat kipas. Ini nggak kelihatan. Ini aku juga dikasih, tapi bukan kado. Oh iya, ini juga kado loh. Ini, aduh. Kita taruh di sini, atasnya tas bintang, bantalnya ditaruh di sini nih. Pani di sini. Hop sini. Ini dulu. Siapa namanya aku lupa. Nanti mungkin kalau udah mau tidur aku ingat. Kalian. Bisa kecilin dikit gak suaranya? Saya tuh nggak pakai mic. Karena mic-nya hilang tuh habis dimainin. Matiin dulu TV-nya. Biar ya guys. Oke guys. Ini kita taruh sini. Jangan masuk dulu, jangan masuk. Nih, bawahnya ada selimutku. Ini ring lightnya. Kita taruh sini. Bentar, ulang dulu. Udah lama aku nggak pakai ring light ini. Guys, oke guys, ya selesai. Jadi ini sekalian aku tata. Ini mau aku masukin sini. Nggak kelihatan. Nih, sudah. Ini ada dompet. Nah, kalau aku karena aku nggak masuk kamar nih, jadi 24 jam kok 24 jam. Pokoknya selama tidur aku nggak boleh keluar tenda. Jadi aku mau
jangan lupa nonton vlogku 24 jam di dalam tenda ya. Ini kan cuman malam, aku pakai tripod karena nggak ada kameramenku. Hilang lagi. Kok hilang sih? Ya kita keluar guys. Oke guys, aku udah keluar langsung ke dalam. Aku mau mandi dulu. Oh ya guys, aku lupa sesuatu. Aku mau ganti baju. Hah, gak berubah. Kenapa dia tadi gue nggak ngaruh? Oke, aku loncat. Yuk, jangan lewat. Bang, aduh, ini ngaruh juga. Sekarang duduk aja. Menghilang. Oke guys, aku udah selesai mandi. Lagi sisiran. Au. Tapi itu tadi beneran sulap. Bentar. Sisir aja, kebalik. Oke guys, ya. Oke, aku udah selesai sisiran. Tapi masih itu kan kamu masih basah. Malas keringinnya langsung. Azan maghrib guys. Kecilin dikit deh azan. Oke guys, kembali lagi ke tenda. Tadi aku juga sempat ambil ya. Tadi juga aku sempat minta tukar sama Tina mau nambahin teman. Karena nanti malam aku bener-bener gak boleh keluar tenda ini. Oh ya, aku ambil power bank dulu ya. Lihat ke atas, aku hipnotis kalian. Ada kembali. Langsung ada power bank. Dari chargernya juga. Wow, keren guys. Oke, ini kita taruh sebelah ring light tadi. Nggak usah dipulung dulu. Ini udah dipulung. Nanti ring lightnya juga aku tancapin ke power bank. Oke, karena ini lagi maghrib dan semua pintu harus tertutup, kita tutup dulu jendelanya. Wait a minute. Oke guys, ini tripod. Oke guys, ini tripodnya udah pendek bagi kalian yang kedenger karena aku ngomongnya kayak cepet-cepetan. Ini kita caranya nutup tendaku ini dibuka. Nih, salah. Gak bisa. Bukan bagian ini dibuka. Oke, bagian ini dibuka. Mana? Ini dibuka. Susah. Oke, sampai jumpa nanti malam guys. Oke guys, jadi kita udah emangnya mau. Nih, jadi aku belum malam. Aku lagi makan tugu Jogja. Aku sempat beli tugu Jogja, cuman aku beli yang ori si coklat. Kalau yang ini dikasih saudaraku tadi. Nih lihat nih guys, lumer. Ini si keju. Brownies isi keju. Lumer. Brownies keju. Terlalu lumer sih. Kok dipencet lumer guys. Makan dulu. Itu pakainya. Welcome back to my YouTube channel. Karena aku sendirian. Oh, kamu tahu itu apa? Tahu kan maksudnya? Aduh, ambruk sih. Oke, jadi hari ini maksudnya malam ini aku belum mandi. Aku mau tidur di tenda ini, guys. Coba kita masuk. Kita room apa namanya? Room tenda. Udah aku buka jadi agak lebar. Jadi kan nanti gelap, terus aku tutupin biar gak serem gitu bagian atasnya. Jadi nanti aku pakai lighting guys. Jatuh. Tapi ini kan ada listriknya, jadi aku pakai power bank. Nah. Iya ya. Sebentar mah. Oke, jadi guys, ada 2 tas. Ini tas kecil. Ini tas baju dan yang lainnya, tas baju dan teman-teman. Aku ada ini.
Ini bantal kesayanganku. Oh ya, aku mau ambil boneka dulu. Bentar. Oke guys, jadi barang-barangku ini aja. Ini aja. Ini. Habis aku jadi selimut aku bawa 2 sih. Ada 1 lagi mermaid. Nanti kameranya aku taruh bagian sini. Ini udah sih. Apa ini? Ini aku dapat dari tempat les piano aku. Ada siapa namanya? Aku lupa. Coba banget aku sayang banget sama mereka itu. Sama hop hop. Terus udah ada 1 lagi. Bibira. Oke, thank you ya yang udah ngasih aku boneka ini. Terima kasih. Ada guling, ada bantal. Ya udah itu aja sama ring light. Nih, aku lihat ya, bentar. Nah, oke guys, aku tinggiin tripodnya. Nih, kalian bisa lihat kamar baruku di sini tuh panas banget. Nanti aku mau buat kipas. Ini nggak kelihatan. Ini aku juga dikasih, tapi bukan kado. Oh ya, ini juga kado loh. Ini, aduh, kita taruh di sini. Atasnya tas bintang, bantalnya kita taruh di sini nih. Pani di sini. Hop sini. Ini dulu. Siapa namanya aku lupa ya. Nanti mungkin kalau udah mau tidur aku ingat. Kalian. Bisa kecilin dikit gak suaranya? Saya tuh nggak pakai mic. Karena mic-nya hilang tuh habis dimainin. Matiin dulu TV-nya. Biar ya guys. Oke guys. Ini kita taruh sini. Oh. Udah mau maghrib guys. Jangan masuk dulu, jangan masuk. Nih, bawahnya ada selimutku. Ini ring lightnya. Kita taruh sini. Bentar, ulang dulu. Udah lama aku nggak pakai ring light ini. Bentar ya guys. Oke guys, ya selesai. Jadi ini sekalian aku tata. Ini mau aku masukin sini. Nggak kelihatan. Nih, sudah. Ini ada dompet. Nah, kalau aku karena aku nggak masuk kamar nih, jadi 24 jam. Kok 24 jam? Pokoknya selama tidur aku nggak boleh keluar tenda. Jadi aku mau. Jangan lupa nonton vlogku 24 jam di dalam tenda ya. Ini kan cuma malam. Aku pakai tripod. Karena nggak ada kameramenku hilang. Kok hilang sih? Ya kita keluar guys. Oke guys, aku udah keluar langsung ke dalam. Aku mau mandi dulu. Oh ya guys, aku lupa sesuatu. Aku mau ganti baju. Berubah. Kenapa dia tadi gue nggak ngaruh? Oke, aku loncat. Yuk, jangan lewat. Bang, aduh, ini ngaruh juga. Sekarang duduk aja. Menghilang. Oke guys, aku udah selesai mandi. Lagi sisiran. Au. Tapi itu tadi beneran sulap. Bentar. Sisir aja kembali. Oke guys, ya. Oke, aku udah selesai sisiran. Tapi masih itu kan kamu masih basah. Malas keringinnya langsung. Azan maghrib guys. Kecilin dikit ya azan. Azan. Oke guys.
lagi ke tenda. Tadi aku juga sempat ambil ya. Tadi juga aku sempat minta tukar sama Tina mau nambahin teman. Karena nanti malam aku bener-bener gak boleh keluar tenda ini. Oh ya, aku ambil power bank dulu ya. Lihat ke atas, aku hipnotis sekali kan. Ada kembali. Langsung ada power bank. Ada chargernya juga. Wow, keren guys. Oke, ini kita taruh sebelah ring light tadi. Nggak usah digulung dulu. Ini udah digulung. Nanti ring lightnya juga aku tancapin ke power bank. Oke, karena ini lagi maghrib dan semua pintu harus tertutup, kita tutup dulu jendelanya. Wait a minute. Oke guys, ini tripod. Oke guys, ini tripodnya udah pendek bagi kalian yang denger kan aku ngomongnya cepet-cepetan. Ini kita caranya nutup tendaku ini dibuka. Salah. Gak bisa. Ini buka bagian ini dibuka. Oke, bagian ini dibuka. Mana? Ini dibuka. Susah. Oke, sampai jumpa nanti malam guys. Oke guys, jadi kita udah Emangnya mau? Nih, jadi aku belum malam. Aku lagi makan tugu Jogja. Aku sempat beli tugu Jogja, cuman aku beli yang ori isi coklat. Kalau ini dikasih saudaraku tadi. Nih lihat nih guys, lumer. Ini si keju. Brownies isi keju. Lumer. Ya udah nggak terlalu lumer sih. Kok dipencet lumer guys. Makan dulu. Itu pakainya. Loh, guys, makananku hilang. Ketipu, udah habis. Oke, nanti dimarahin bunda lo, adek lo dihukum lo. Oke, wait. Kenapa tutup ya? Oke guys, jadi aku bored di sini. Oh ya, Mbak tolong ngebeliin makanan dong. Kan nggak boleh sering-sering keluar. Oke, bentar ya guys, aku ambil. Makanan apa? Nasi lah, tutup pakai unicorn. Oh ya guys, jangan lupa tonton vlog 24 jam dalam tenda sama vlog ulang tahun aku sama Atar. Sama The After ulang-ulang. Ya enggak ya, nggak usah di vlog, nanti pas ulang tahun aja di vlognya. Oke guys, jangan lupa nonton ketiga itu ya. Nih aku tulisin di sini nanti. Kalau nggak di deskripsi saja. Oke guys, bentar. Alright, aku mau minta makanan. Oke. Apa ya? Itu gak dibuka dulu kardusnya. Aku mau tutup. Oke. Nih, ditutup sama hap-hap guys. Yo, dan udah bisa nutup. Oke guys, aku kembali. Aku mau makan. Bentar ya, aku main dulu guys. Oke, sekarang kita kunci tendanya yuk. Oke, I'm back. Ya, aku habis sholat lagi. Aku mau makan. Habis hafalan juga guys. Nah, tadi ada aku nanya sariawan. Jangan lo kulitnya nggak lupa loh guys. Oh iya, bandungnya tadi mana? Oh, di kamar. Oke, ini kita kantongin. Tadi aku ngantongin kunci. Oh iya. Sampai jumpa di meja makan. Enggak mau nutup, aku malas nutup. Pusing guys. Habis masuk. Tambah pusing lagi, aku lapar. Oke guys, jadi aku udah di meja makan. Itu dia meja makannya. Ini musola guys, bukan meja makan. Nanti mau dijadiin teman main. Tuh ada WhatsApp kalau kita sidahan. Oke, kita dulu guys. Kan mau pakai salad yang tadi dari Hokben, Mbak. Ini buka guys. Ya, sama gorengannya satu-satu katanya Bunda. Mermaid. Nah, aku suka mermaid. Tadinya ulang tahunku mau ditemain mermaid, cuman gak jadi. Kuenya semua gitu. Ya. Ya enggak lah, orang ada corona gitu kok. Corona. Corona. Siapa tahu gitu. Ikut pakai masker kan.
Loh, apa? Masker gambar mermaid. Tuh kan aja makannya. Tapi jadinya temanya candy. Temanya permen, jadi aku mau bikin jepitan sama banda permen. Baju permen nanti aku pakai yang warna hitam. Itu ada permennya. Sama kalau enggak warna cotton candy itu aku punya. Sweet banget warnanya. Bagus banget loh warnanya itu. Warna cotton candy aku suka, guys. Nih, Dikit aja kurangi. pesannya banyak. Ya walaupun kalau lapar nanti nambah. Soalnya gorengannya cuma satu. Tolong saatnya kamu pakai sumpit lagi aja, Mbak. Itu sendoknya buat adek. Oke guys, ketinggian nih Mas. Kaneza mana? Ya nggak tahu, Mbak. Kaneza mana? Parah juga nggak tahu. Bentar guys. Adek. My daily life itu teriak-teriak. Kurang Ini pekerjaan. Ya udah campur deh, Mbak. lengket, tolongin. Mbak. Kameranya nggak kena. Nih, Kelihatan nggak guys? Oh ini kena nih kameranya. Ada saladnya. Oh ya, kamu pakai aja dulu ini. Bentar ya guys. Apa? Agak ngeblur. Apalagi guys? Lihat, hipnotis lagi. Oke guys, sudah puas memerhatikannya. Nanti kita makan di tenda tuh. Lupa pakai sendal. Oke guys, nggak salah. Soalnya aku udah lapar banget, gak tahan guys. Ini darurat, bener-bener darurat. Nih Kaneza mau pakai ininya juga nggak? Oh. Ada enggak? Ih, kenapa taruh situ? Itu tempat saat. Oh ya kan banyak ya saatnya. Sih, mantap nih. Tadi piringku nggak jadi. Bener-bener guys, aku pusing banget. Ini dua-dua. Dan yang satu lagi, mau lagi. Iya, Sini. taruh sini aja, buka langsung. Emang Kaneza nggak suka? Siapa? Kaneza ini nggak mau. Oh enggak. Coba telah buka aja. Yuk kasihin Kaneza lah. Kaneza Apaan? mau. Itunya, Apanya? Ini. Sumpit. nasinya. Nasinya kenapa? Kasihin Kaneza. Bentar. Kaneza apa? Itu buat saus saja. Oke guys, bentar ya. Oke guys, jadi aku nggak mau makan di tenda karena aku bener-bener boring banget di sana. Jadi aku mau masuk kamar Eyang. Kamu makan di sini? Di sini. Di sini. Ini, inti nih ke arah Makan di semua. sini. Nih. Oke guys, kita makan di sini. Ada nonton. DJS. Oke guys, sampai ketemu. Habis makan. Aduh, gak bisa tutup. Mbak, oke guys, jadi sumpitku patah. Jadi tadi aku makan pakai tangan dari tadi. Ibu gak marah, ibu ngerti kok. Ini sulit buat kamu, tapi ibu minta tolong banget kamu jangan ngomong dulu sama Joko. Ibu gak mau kalau Joko cabut ke Riri. Patah. Ah. Nanti Joko nyesut. Ya bu, kamu harus takut. Oke guys. Jadi ini aku mau balik ke tenda habis ini ya. Akan enggak ya kali ini? Lan, aku ngerasa aneh sama sikapnya Lili. Gak ada yang beda gitu. Iya gitu. Bentar. Iya, dia kayak beda aja gitu sama ibu. Ah, udah aku hilang colong lagi. Bah. Baang. Dah. Taruh di dapur. Bagus banget guys. Ini kan sampah jadi nggak perlu dicuci. Lah, yang makan sendiri. Bener nggak makan? Oke, bentar. Bah. Minum lagi, masuk. Jadi kayak ada pencahayaannya gitu ya guys. Oke. Kali ini beneran sampai ketemu. Bentar, naik dulu. Nanti malam guys. See you next time. Nah guys, udah jam 8:30 lah mau gosok gigi. Dek gosok gigi. Bagus mana nih guys?
Saya masih basah. Oh, Kak tahu nih anaknya yang mana? Kak pernah lihat ini di Likee. Guys, aku ngeliat anak kecil yang pernah aku lihat di Likee loh. Coba kalian pernah lihat atau enggak? Pernah lihat? Kelihatan nggak yang? Yang kelihatan? Guys, yang ini, aduh mana? Ini. Nah, salah. Potong rambut guys, baru saja pasti stop kameranya. Kakak, Udah potong rambut guys. Oke guys, pigo. Kayak pigo. Enggak. Bentar ya guys, aku sambil ngecas. Sampai jumpa setelah aku gosok gigi. Tapi untuk kamera. Oke guys, jadi aku udah selesai nih. Udah saya gosok Kan gigi. ditutupin pakai tangan kan? Iya. Hai guys. Sekarang kita pakai ring light. Aku temenin Gelap soalnya kakakku. guys. Soalnya kalau nggak dikasih ini guys, gak enak nanti. Tapi kayak jeng-jeng lalat atau gitu. Ini pakai selimut loh. Jadi aku pakai mermaid. Oke guys. Ayo kita tidur. Masih deh. Guys, nanti aku ditinggal sendiri. Jadi aku kalau sumuk aku masuk guys. Aku juga mau nge-reset. Nggak usah di alarm. Ayo dek, tiduran. Tiduran nggak apa-apa, tiduran. Udah ada lampu kok. Ring light serbaguna. Jadi nanti kalau aku udah mau tidur ya guys, terus aku juga udah selesai nge-vlog, nanti aku mau matiin ring lightnya. Dan aku pergi. Ya, Aku adek pergi ke kesini kamar bunda. selesai nge-vlog. Hah? Enak banget loh guys di sini. Di mana sih? Emang nggak boleh Sampai pakai jam kipas berapa? angin? Gak tahu sih, sampai jam 10 kali. Enggak. Enggak sampai jam 10. Ngapain juga kalau nge-vlog sampai jam 10. Oke guys. Hey guys. Jadi kalau aku berhasil, aku mau ngapain? Di muka aku beneran loh ada ring light. Ring lightnya taruh sini aja. Ini udah gelap banget loh. Oh, sajadah kakak ketinggalan. Gimana nih dek? Tolongin. Enggak mau, takut. Ah, sajadahku. Ini kalau ada jendelanya tinggal lewat jendela. Iya. Soalnya enak buat tidur daripada yang Hello Kitty itu buat main enaknya. Pakai ini dilepas, tapi Oh, jangan iya sampai selimutnya. Tadinya aku ngeliat situ. Ada yang nge-vlog dulu tuh biar. Hai guys, kakakku mau ngambil sajadah nih guys. Sulap nih guys, kakakku cuma duduk di situ aja. Disuruh aku yang ngetok ya. Sulap ya. Iya, nggak bisa keluar. Kakak nggak bisa keluar. Sulapin. Ada. Kakak, Nah, itu umum. Boom, boom. Hilang guys, hilang guys, hilang guys. Dia aku guys. Sulap tuh. Sulap. Haha, coy. ada kalau mau Haha, bilang bos. Iri bukan haha. Iri, bilang bos. Haha. Papale papa. Bilang loh guys sajadahnya. Mau tahu sulapku? Kasih tahu nggak? Enggak usah. Nggak boleh. Kamu ikut-ikutan. Adik kos kakiku mana? Wah, Yang keras dong ngomongnya. nanti kamu gak ikut-ikutan nanti. Ikut-ikutan ngevlog kayak aku. Sulap di Likee, di TikTok, Di Instagram. di Instagram. Terus mana lagi? Di Di YouTube. Bareng. Oke guys, saya kita tidurin lagi guys. Ada mau tidur sama siapa? Epli. Nah, ya ini peluk boneka apa maksudnya? Ada mau keluar sekarang? Nanti dulu toh. Nanti mami. Belum yo. Tuh baru 3 menit. Katanya mau 10 menit juga. Enggak, Sampai selesai nge-vlog lah. enggak. Oke, yaudah sana keluar. Sebentar aku anterin adikku dulu ya. Coba ya. Oke
Oke guys, sekarang aku udah sendirian di sini guys. Oke, kita tidur guys. Please temenin aku. Aku takut banget guys, sumpah nih aku takut banget. Kita first kalau kalian benar-benar temenin aku. Aku berani. Kalian ada di sini. Aku nggak bisa tidur kan aku. Berani terus lihat.